Cem evi açılışına merhaba, siz hoş geldiniz. Sevgi, selam size olsun. Merhaba, siz hoş geldiniz. Bu köy misafiri sever, gelmeniz dünyayı değer. Sizi kendisinden sayar. Merhaba, siz hoş geldiniz. Orta Asya'dan gelir soyu, Doğanlı'nın güzel huyu, Gürcü Dağı'ndan akar suyu. Merhaba, siz hoş geldiniz dostlar, hoş geldiniz. Ayrı gayrı yoktur eşsiz, hepimiz de bir kardeşiz. Sizleri tekrar bekleriz. Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Ali Doğan halk ozanı, sizlere sevgi yazanı, sevmez ülkeyi bozanı. Merhaba, siz hoş geldiniz dostlar, hoş geldiniz. Kendi inancımı buldum, cemevinde bu cemlerde, hakkın divanına durdum, cemevinde bu cemlerde. Bu yol Ali'den bilinir, Mansur darına durulur, semahla hakka varılır, Ali yolu bu cemlerde. Can içinde canan biziz, ehli beyte yanan biziz, su içmeden kanan biziz. Bu cemlerde, bu cemlerde, yol düşkünü ceme gelmez, dede divanına almaz, hiçbir talip lokma vermez, cemevinde bu cemlerde. Talip dede dedikodu yapmaz, kem gözle kimseye bakmaz, harama da el uzatmaz, bu cemlerde, bu cemlerde. Gönül yıkanı kınarız, Kabe yıkıldı sanırız, insana saygı duyarız, cemevinde bu cemlerde. Zakir dede Cem'in özü, talip dinler sazı sözü, böyle getirirler yazı, cemevinde bu cemlerde. Gelin tanış olalım, işi kolay tutalım, sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Bir kez gönül yıktın ise, bu kıldığın namaz değil, 72 millet bile elin yüzün yumaz değil. Ten fanidir, can ölmez, gidenler geri gelmez, ölür ise ten ölür, canlar ölesi değil. Yunus Emre der hoca, gerekirse var bin haca, hepsinden de iyice bir gönüle girmektir der. Sayın Kaymakamım, sayın komutanlarım, sayın emniyet amirlerim, sayın Cemevi Başkan Yardımcısı, ta Malatya'dan bize kadar gelen zahmet eden Eşref Doğan dedem, sivil toplum örgütlerinin değerli üyeleri ve bunlara benzer dernek başkanlarım, saygıdeğer milletvekili adayları Ali Akyıldız, saygıdeğer basın mensupları ve Sayın Sivas Cemevi Başkanı Ali Dal ve Cemevi Semah ekibi diyorum. Şimdi çok heyecanlıyım. Açılış bizden, açan bizden olursa biraz daha heyecanlanıyorum. Affınızı istiyorum. Sayın katılımcılar, ağabeyim olan Mehmet Ali Doğan adına oğlu Hayati Doğan tarafından yaptırılan Doğanlı Köyü Cem Kültür Evi'nin açılışına hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum efendim. Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına 1 dakikalık saygı duruşu ve ardından da İstiklal Marşı ile programımıza başlamış bulunuyoruz. Evet, hep birlikte ayağa kalkıyoruz. Dikkat! Rahattayız şu anda. Hazır ol. Korkma, 1, 2, 3. Korkma, sönmez bu çaba. İstemiyor. Yok. En sonra. Açılışta ondan sonra. Saygıdeğer misafirler, sevgili konuklar, sevgili komşu köylülerim, belki halkımı söylemekten unutmuş olabilirim. Ne kadar da misafirlerdeysem komşu köylülerim ve uzak yerlerden gelen değerli hemşerilerim, Anadolu'nun güzel insanları, esas bu vatanın sahipleri, emekçiler, alın terini sevdiğim insanlar, sizlere de tekrar hoş geldiniz diyorum, unutmuş olabilirim. Program akışımız şöyledir, konuşmacı muhtarımız konuşacak, dernek başkanımız affını istedi, tekrar burada cemevi yapımında merhum Mehmet Ali Doğan abimin cemevi yapımında ve onun adına yaptırılan Doğanlı Köyü cemevinin yapımında emeği geçen oğlu, benim de çok da sevdiğim yeğenim Hayati Doğan konuşacak. Ondan sonra programın akışına göre dedelerimiz konuşacak. Efendime söyleyeyim, böylelikle gideceğiz, program akışını sunmuş bulunuyorum. Saygılarımı sunuyorum. Şimdi konuşmasını yapmak üzere saygıdeğer muhtarım buraya davet ediyorum. Emeği çoktur. Hilmi Doğan'ı alkışlıyoruz. Sayın Kaymakamım, sayın komutanlarım, saygıdeğer sivil toplum örgütlerini temsilen dernek başkanları, muhtarlar, siyasi partilerin değerli temsilcileri, meclis üyeleri, ilçe başkanları, saygıdeğer komşu köylülerim ve uzaklardan gelen güzel insanlar, değerli Doğanlı Köyü halkı, merhum amcamoğlu Mehmet Ali Doğan adına yapılan cemevi ve kültür evi açılışına hoş geldiniz.
Şunu da belirtmek isterim ki Cemevi Kültür Evi benim zamanımda yapıldığı için çok şanslı bir muhtarlardanım. Ülkemi seviyorum, ülkemin insanlarını seviyorum. Köyümü, köylümü seviyorum. Her göreve hazırım diyerek her şeyi gönlünüzce olmasını diliyorum. Teşekkür ederim. Biz de muhtarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de genelde köyümüzde insanların azlığı nedeniyle her görev muhtara düştü ve köydeki kardeşlerimize düştü. Saygıdeğer konuklar, cem evi veya cem ayini Alevilik yolunun ibadet şeklidir. Cem evinin, cemlerin ve ayinin yapıldığı yerlere cem evi denir. Alevilikte cem evinin inanç boyutu olduğu gibi sosyal ve kültürel boyutları da vardır. Öncelikle cem bir ibadettir. İbadetin kaynağı ise Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'le bellidir. Kılınan halka namazı ve okunan dualar Kur'an'a dayanır. Alevi geleneğine göre cem ayinin tarihçesi Kırklar Cemi'ne dayanır. Hazreti Muhammed Miraç dönüşünde Hazreti Ali'nin ve Selman-ı Pak'ın 17 kadın erenlerinin de olduğu cem törenlerindekini semahlara katılır. Böylelikle Hazreti Muhammed ve Ali yoludur bu. Alevi cemlerini dedeler, babalar ve benzeri icazetnameli kişiler yönetirler. Zakir saz eşliğinde 7 ulu ozanların deyişlerini, dua zimamlarını, semahlarını çalar söyler. Ayrıca burada 12 hizmet şeyleri de vardır, görevlileri. Alevilik yolunda ele, bile, dile sahip olma felsefesi çok önemlidir. Görgü cemlerinde halkın razılık alması şarttır. Bir kere haksız olanlar, haksızlık yapanlar, yalan konuşanlar ceme alınmazlar, yol düşkünü sayılırlar. Kul hakkı yiyenler ceme alınmazlar. İnsanların ve komşuların mallarına, canına kast edenler, namusuna kem gözle bakanlar ceme alınmazlar. Nikahlı kadın alanlar veya nikahlı hanımını boşayanlar yine düşkün sayılırlar, ceme alınmazlar. Alevilikte Allah'a kulluktan ziyade bilmek, ahiret için yalvarıştan çok razılık vardır. Allah'ı yücelten, Allah'a sevgiyle yönelmek vardır. İbadet aşkı ile ilahi coşku vardır. Sadece tapılan sadece ibadet eden halk bütünlüğüdür. Korkuyu aşıp sevgiyle Allah'a varılır. Nefsi terbiye ederek insanlara kamil olunur. Alevi cemlerinde ibadet Türkçe yapılır. Saz Türkçe çalınır. Ve bütün konuşmalar Türkçe yapılır diyorum. Sadece burada sizlere bilgi vermek istedim. Şimdi konuşmasını yapmak üzere emekleriyle bin bir işle taburaya kadar gelen, 1000 defa gelen ve abimin oğlu Hayati Doğan'ı buraya davet ediyorum. Buyurun. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Jandarma Komutanım. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Jandarma Komutanım, Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın Cem Vakfı Şube Başkanlarım, Sayın Muhtarlarım, siyasi partilerin değerli temsilcileri, sevgili canlar ve sevgili basınımızın değerli temsilcileri. Babam Mehmet Ali Doğan adına yaptırdığım Doğanlı Köyü Cemevi açılışına, törenlerine ben ve Doğan ailesini yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Bizden selam olsun Sofucanlara,
vücutun şehrini yuyanlar gelsin. 7 kat göklerin, 7 kat yerin kudret binasını kuranlar gelsin. Değerli konuklar, sevgili canlar, inandığın yolda toprağına, insanına, kültürüne sahip çıkmak ve onu korumak atalarımıza en büyük saygıdır. Hazreti Ali der ki, eğer anana babana itaat ve saygıda kusur etmediysen sen de evladından bekle. Babam Mehmet Ali Doğan bu topraklarda doğup büyümüş. Bu toprakların evladıydı. Ben de bu köyde doğdum, burada büyüdüm. Hayat dediğimiz yol mekan olarak yaşam yerimizi değiştirse de ruhum hepsi canlarla birlikteydi. Hayatım boyunca Mehmet Ali Doğan'ı babamı örnek aldım. O değerli ve aydın bir insandı. Onun adını yaşatmak ve bir ibadet evi olmayan köyümüze babamın adını verdiğim cem evini yaptırmak bana nasip oldu. Bu nedenle Yüce Yaratan'a sonsuz şükrediyorum. Sevgili canlar, Doğanlı Köyü cemevi yapımında emeği geçenlere, bizleri bugün yalnız bırakmayan misafirlerimize ve tüm canlara teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız ve iyi ki bu toprakların evladıyım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Sen görevini yaptın. Ama sadece babana, annene değil, bütün halka da yapmanı istiyorum bir amcan olarak. Teşekkürler. Hararet nardadır, sacda değildir. Akıl baştadır, yaşta değildir. Her ne ararsan kendinde ara, Mekke'de, Kudüs'te, hacda değildir diyor. Önemli ozanımız, önemli din alimimiz Yunus Emre. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere ta Malatya'dan buraya kadar gelen dedemiz Eşref Doğan'ı buraya davet ediyorum. Saygılarımla buyurun dedem. Sayın Kaymakamım, değerli protokol, civar köylerden, ilçelerden, illerden gelen değerli misafirler, bizi bağrına basan Doğanlı Köyü'nün misafirperver, değerli halkı, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları, sözlerime Profesör Doktor İzzettin Doğan, Cem Vakfı Genel Başkanımızın sizlere sevgi, selam ve muhabbet mesajıyla başlıyorum. Hayırlar diliyor. Şimdi ta çocukluğumuzdan itibaren bize şu aşılanır. Deriz ki Allah'a kul, onun Resulü Hazreti Muhammed'e ümmet ve Ali'ye taraf olmanın gururunu yaşıyoruz. Biz bu üçlemeyi ta çocukluğumuzdan itibaren cem evlerinde öğrendik. Ama şehirleşme ile beraber öyle bir ortama girdik ki şehirlerde cem evleri yok, köylerde nüfus boşalmış, dedeler mecburen bir hırka bir lokma politikasını bırakmak durumunda. Çünkü o da çocuğunu okutacak, o da dershaneye gönderecek, o da çalışacak ve taliple dede arasında ciddi bir kopukluğu gördük. Bu kopukluğun giderilmesi için ve inanç boşluk kabul edilip etmez felsefesinden hareketle gençlerimizin ve yeni yetişen kuşakların Alevi İslam anlayışını öğrenip benimsemelerini sağlamak için cemevlerine ihtiyaç duyduğumuzu siyasi otoriteye hangi iktidar olursa olsun ama hangi başbakan olursa olsun, hangi cumhurbaşkanı olursa olsun defalarca söyledik, defalarca rica ettik. Dedik ki bakın inanç boşluk kabul etmez. Siz bizi kabul etmiyorsunuz. Resmi devlet politikası olarak üzülerek söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Müslüman bir devlet. Eyvallah. %99'u Müslüman. Eyvallah.
Ama %99'u Sünni Hanefi Müslüman. Peki, bu ülkede sayısı 20 milyonu aşkın bir Alevi kitlesi var. Bunların ibadet ihtiyacı yok mu? Bunlar hakla bütünleşmek istedikleri zaman, köylerde yaşadığımız zaman bir sıkıntı yoktu. Dede hangi talibinin evine misafir olursa o gece için, o gün için orası cemeviydi. Peki Malatya için konuşuyorum. Şehirde 200 bin Alevi var. Sivas için belki 100 bin Alevi var. Bunları hangi 30 metrekareye, 40 metrekareye, 50 metrekareye sığdıracaksınız? Öyleyse statüsü belirlenmiş, fonksiyonel, projeli cemevlerine ihtiyaç var. Biz bunu defalarca söyledik, defalarca rica ettik ve eğer bu inanca yönelik problemimiz giderilmezse yarın öbür gün büyük güçler bizim üzerimize oynar, karın kaşımaya başlarlar dedik. Nitekim de öyle oldu. 2005 yılında size bir de özet olan olaylarla ilgili bilgilendirmek istiyorum. 2005 yılında milli hukukumuzu devreye aldık ve davalar açıldı. Açılan davalar cemevlerinin yasal statüye kavuşması, zorunlu din derslerinin kaldırılması ve eşit yurttaşlık bazında Diyanete tahsis edilen bütçeden eşit miktarda pay almak. Maalesef bizim milli hukukumuz bu davalardan hiçbirisini bizi kazandırmadı. Kazanmadığımız gibi temyiz hakkımız da reddedildi. Dolayısıyla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin dövmek, zorlamak imkanı doğdu. Nitekim Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne Cem Vakfı'nın öncülüğünde 1905 dava dilekçesiyle bu davalar açıldı. Süreç içerisinde size bazı rakamlar vereyim. 16 Eylül 2014'te zorunlu din derslerinin yasal olmadığı, temel insan hak ve özgürlüklerine aykırı olduğuna dair Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi lehimize birinci kararı verdi. 2 Aralık 2014'te cemevlerinin ibadethane olduğuna dair Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi lehimize ikinci karar verdi. Bu arada hükümetimiz temiz hakkını kullanmak istedi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin büyük dairesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temiz talebini reddetti. Yani hükümler kesinleşmiş oldu. Şu anda 3 Haziran 2015 yani birkaç gün sonra Strasbourg'da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin de davetli olduğu bir duruşmada açık duruşma yapılacak ve Alevilerin diğer talebi olan bütçeden nüfus oranına göre herkesin eşit pay alma duruşması yapılacak. Hatta bu arada Cem Vakfı hem Avrupa'daki insanlarımıza hem Türkiye'dekilere aleni çağrı yaptı. Çünkü açık bir duruşma insanlarımız iştirak edebilir. O günlerden bugünlere geldi. Aslında tabii Kur'an'da bir hüküm var. Yeryüzünü sana mescit yarattım diye. Doğu da batı da Allah'ındır. Yüzünü nereye döndürürsen Allah'ı görürsün. Bu temel İslami düşüncelerden bir tanesidir ibadethaneye yönelik. Bir de ibadethaneye bir tarif getirmek gerekiyorsa ibadet insanın Allah'a yaklaşması için yapmış olduğu dinsel törendir. Bu dinsel törenin yapıldığı yer de ibadethanedir. Dolayısıyla cemevleri ibadethanedir. Kimse cemevleri ibadethane değildir deyip bizim inancımızın öğretim kurumu olan, bize İslam'ı öğreten, Alevi İslam'ı öğreten, Allah'ı, onun ehli beytini, onun peygamberini, 12 imamları öğreten bir kurumu efendim ibadethane değildir gibi bir densizliğe düşmesin. Biz ancak kendi inancımıza yönelik neyin inancımız olduğu, neyin ibadethanemiz olduğunu biz tayin ederiz. Bir başkasının bu tayini yapması ne yetkisidir, ne hakkıdır,
ne de haddidir. Sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Rahmetli Mehmet Ali Doğan'ı sevgiyle, saygıyla anıyorum. Hayati Bey'e yapmış olduğu hizmetlerden dolayı yalnız Cem Vakfı Malatya Şubesi olarak değil, tüm Cem Vakfı ailesi olarak teşekkürlerimi sunuyorum. Bu yapılan güzelliğin diğer yörelerimize, köylerimize, ilçelerimize örnek olmasını diliyorum. Hak Muhammed Ali birliğimizi, beraberliğimizi devamlı kılsın. Aramıza nifak sokmak isteyenlere fırsat vermesin. Değerli misafirler, değerli canlar, şu gerçeği unutmayalım. Türkiye şu anda 78 milyonluk bir gemi. Hepimiz aynı gemideyiz. Ola ki kimimiz ön güvertede, kimimiz arka güvertede ama aynı gemi. Ve dua edelim ki bu gemi doğru rotada, doğru kaptanlar tarafından su almadan ve batmadan gitsin. Allah esirgesin. Eğer bu gemi yara alırsa kimse demesin ki ben iyi yüzme biliyorum, kurtulurum. 78 milyon birden boğuluruz. Bu duygu ve düşüncelerle bizi bağrınıza bastığınız için bu güzel misafirperverliğe gene ben teşekkür ediyorum. Günümüzün hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Türkiye'ye örnek olmasını diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. Eşref dedemize biz de saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Atatürk diyor ki, Ortaçağ anlayışı ile ve boş inançlarla yürümeye çalışan milletler önce yok olmaya, yok olmazlarsa bile tutsak olmaya mahkumdurlar diyor. Saygılarımızı sunuyoruz. Demin sivil toplum örgütlerinden bahsettim ve yeni gelen arkadaşlarımız olursa ismini anmadığım, örneğin ben unuttum. Burada da görüştüm, öptüm bile. Saygıdeğer komşum köy olan Güneykaya Belediye Başkanı'nı unuttum söylemeyi, ismen söylemeye de mecburuz. Çünkü sadece komşumuzda bir tane belediye var. Mehmet Akpınar Bey'e teşekkür ediyorum, alkışlarınızı istiyorum. Şimdi o beni sıkıştırır. Gittiğimde sıkıştırır, köylerine gittiğimde veya telefonla. Çok teşekkür ediyorum efendim. Şimdi Çiçeğiburnu'nda aday diyemiyorum. Sayın milletvekilimizi Ali Akyıldız'ı önceden de tanımış olduğum, çok sevdiğim, saydığım bir kişiyi Doğanlı Köyü'ne düşüncelerini veyahut da sizlere verdiğiniz oyların karşılığında sizlere teşekkür etmek için buraya davet ediyorum. Buyurun vekilim. Evet, değerli kaymakamım, kıymetli protokol, uzaktan yakından buraya kadar bugün bu Cem evimizin açılışında bizleri yalnız bırakmayarak zahmet buyurup gelen çok değerli konuklar, çok kıymetli sanatçılar ve sevgili canlar. Hepinizi ben de sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Evet sevgili dostlar, bizler bugün burada olduğu gibi Türkiye'nin en ücra köşelerinde dahi cem ibadetlerimizi yapabiliyor isek, semahlarımızı dönebiliyorsak, gülbenklerimizi, duaz imamlarımızı, tevhidlerimizi söyleyebiliyorsak, unutmayalım ki bunu öncelikle Cumhuriyete ve bunu kuran Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Sevgili canlar, cem ibadetlerimizin, cenaze erkanlarımızın yapılması için, yürütebilmesi için cem evlerimiz çok önemli. Biraz önce konuşan çok değerli dedem, Sayın Eşref Doğan dedem isabet buyurdular. Bugün artık köylerimizde değil, metropollerde yaşayan Alevilerin örgütlü toplum olarak bu tür hizmetlerin yürütebilmesi için cem evlerine gerçekten de ihtiyacımız var. Bu nedenle cem evlerinin açılması noktasında bugünkü mevcut iktidarın direniyor olması,
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden çıkan ibadethane kararının hala tanınıyor olmaması bizleri üzmektedir. Hiçbir şekilde devletin kendi ülkesinde yaşayan yurttaşlara ibadethane noktasında senin ibadetin şudur, budur diyerek ayrım yapma hakkı yoktur. Devletin o ülkede yaşayan bütün yurttaşlara eşit yurttaş şeklinde davranmak zorunluluğu vardır. Bu anayasanın 10. maddesinde net ve açıktır. Biz yıllardır bu mücadeleyi bu nedenle sürdürüyoruz. Yani biz Alevlere ayrımcılık istemiyoruz. Biz bu ülkede yaşayan Alevisiyle, Türküyle, Kürdüyle, Çerkeziyle bu ülkede yaşayan bütün insanlara eşit yurttaş muamelesi yapılsın istiyoruz. O nedenle inşallah 8 Haziran'da Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında biz bu ülkede yaşayan bütün herkese eşit yurttaş muamelesinin yaşatıldığı güneşli güzel günler göreceğiz inancıyla ben bugün bu cemevine yaptıran, emek veren, bugün bu şekilde ibadethane olarak açılmasına katkı koyan bütün canlarımıza sevgilerimi, saygılarımı, muhabbetlerimi sunuyorum ve hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, saygılar sunuyorum. Sayın Vekilime teşekkür ediyorum. Gittiğinde bu manzarayı, bu halkı unutmasın diyorum. Saygılar sunuyorum. Vallahi şimdiden de kartınızı alın yani. Şimdiden kart alın, kart verin diyorum. Evet, saygıdeğer güzel halkım, Anadolu'nun güzel insanları. Kaymakam Bey'im çok nazik bir davranışta bulundu. Bilmiyorum o davranışında hala devam ediyor mu? Ben dedi, konuşmayayım. Çok teşekkür ediyorum. Böylelikle bir bildirisi geldi. Biz de ona saygılarımızı sunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın hocam dedi, sen benim yerime zaten konuştun konuşacaklarını dedi. Ben yine onlara teşekkür ediyorum. Mülki amirimizdir. Her zaman gönlümüz onlarladır. Yine komutanlarımızladır her zaman. Biz onların sayesinde buralarda yaşıyoruz. Programımız, açılış programımız hemen bitmek üzere. Şunu söylüyorum. Sevgili halkım, şimdi yemek arası vereceğiz de ama dağılmayın. Müzik şölenimiz devam edecek. Çünkü diyorsunuz ki Ali Doğan televizyonda görüyoruz seni fakat ismimizi söylemiyorsun. İşte isminizi burada söyleyeceğim. Sizlerle birebir burada çalıp söyleyeceğim. Yine çok değerli bir öğretmenim. Buralarda sizlere emek veren Kubilay Dökmetaş hocam burada. Daha güzel türküler söyleyecek. Demin onu da anmamış olabilirim. Bu da benim bir eksikliğimdir. Yine Sivas Cemevi Başkanım burada. Yine Sivas Semak ekibi burada. Giderseniz pişman olursunuz. Sadece kaymakamımın başka yere gidecekleri varmış. Sadece milletvekilimin gideceği yerler varmış. Bu nedenle programı burada plaketle ve açılışla, kurdele kesmekle, kurban kesmekle birinci bölümünü sona erdirmiş oluyoruz. İkinci bölüm daha güzel olacak, daha müziklerle olacak, sizlerle baş başa olacağım, sizin türkülerinizi söyleyeceğim. Kubilay hocam da bir kızımız daha var, yeni yetişen sanatçılar. Hatta içinizden söyleyenler de sazımı veririm, söylersiniz. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi şeyler diyorsun. Plaketler hazır mı? Dur getiriyor. Mehmet geliyor mu? Saniyelerinizi rica ediyorum. Plaketler herhalde geliyor. Kaç tane komşu köyümüzün veya uzaklardan gelen köylerinde muhtarları varsa isimlerini bilmiyorum, yazıp getirselerdi. Onlara da hoş geldiniz diyorum, saygılarımı sunuyorum yönetim kurullarına da abi. Yine dernek başkanlarına isimlerini bilmiyorum, getirseler buradan anardık. Onlara da hoş geldiniz diyorum, saygılarımı sunuyorum.
Peki hep söyledin de baylar dedin de niye bayanları demedin, ayrım yaptın demiyorsunuz. Bak orada esas vatanımızın sahibi cephelerde mermileri taşıyan Fatmanalar var, kara Fatmalar var. Bayanlara da hoş geldiniz diyorum, saygılarımı sunuyorum. Bizler sizlerin sayesinde varız. Sana bildireceğim. Şimdi plaketlerimizi veriyoruz. Abimin adına plaketini vermek için çok değerli mülki amirimiz, ilçemizin değerli kaymakamını davet ediyorum ve abimin adına Hayati Doğan verecektir. Çok teşekkür ediyoruz. Acaba hata yapar mıyım diye demin ismini söylemedim. Değerli kaymakamım Ahmet Can'ı, can içinde canı, genç, dinamik, alkışlıyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz, köyümüzü unutmasın. Bizlerden çok emeğe geçen, İstanbul'dan o buraya gönderdik ki git orada çalışacak sensin. Köyümüzü yönetecek sensin dedik. Akrabalarımız, muhtarımız, köyümüzün muhtarı Hilmi Doğan'a plaketi vermek için yine burada emeğe geçen Mustafa Aydemir kardeşim plaketini verecek. Sayın muhtarım buyurun. Cumhuriyet Halk Partisi arabasının arkasında bir mavi traktör varmış. O çekilirse herhalde daha iyi olur. Mavi traktör kiminse. Lütfen. Çok teşekkür ediyorum. Bu plaketi köyüm adına alıyorum. Muhtar yarıştıran varsa baba yiğitlikte gelsinler. Buyurun. Saygılar sunuyorum. Çok emeğe geçen, 3 devre muhtarlık yapan, gözü hoş, gönlü hoş ve aynı zamanda dedeliği de bilen köyümüzün eski muhtarı Hüseyin Tunca, yine yeğenim Halil Doğan'ı plaketini vermek üzere buraya davet ediyorum. Buyurun efendim. Biraz dik yürü muhtarım, dik yürü hemen. Ne oldu sana böyle? Biraz dik yürü. Ha, 3 dönem değilmiş bak, o yeğeni geldi 5 dönemmiş maşallah maşallah. Hepinize teşekkür ederim. Köyüm adına hepsine teşekkür ederim. Bir daha nasip olmak üzere inşallah yine döneceğim. Alevi Cem Vakfı Başkanı, saygıdeğer
Profesör Doktor İzzettin Doğan dedemiz rahatsızlığı nedeniyle bu açılışa gelemedi. Bu nedenle de onun adına almak için, plaketi almak için ta Malatya'dan buraya kadar yorulan Cem Vakfı Başkanı Eşref Doğan dedemi ben buraya davet ediyorum. Ve yine o plaketi de sizlerin huzurunda sizlerden özür dileyerek abimin adına, yeğenlerim adına, köylülerim adına ben vereceğim. Teşekkür ederim. Şimdi değerli misafirler, Malatya deyince